Gran aymar arukamani jach'a uta, Félix Laime Pairumani, ch'amampi. Uñan aymar jach'a uta qillqataki, ut'ayiri aymar sar. Jallalla, qullana aymar arukamani jach'a uta. Y decirles, sigan adelante con esa kamasa, con esa fuerza, con esa ajayu de nuestros achachilas, de nuestras illas, de todos. Muchas felicidades. Walikipuniwa phuqt'añäni, k'uchiki, jumanakaxa walpuniwa yanapt'axaraktaxa aka marka, aymar markaruxa. Aksa warisata tuqita mä jach'a aruntäwi, qhumantäwi, ukhama purt'ayañäni khaysa ILCNA uksa, uksankiri irnaqiri jila kullakanakaru. Darle una gran felicitación, un abrazo a todos aquellos que llevan adelante, ¿no?, esta institución grande, ya que esta institución apoya a todos nuestros hermanos y más que todo potencia nuestra lengua. Jupanakawa jach'añchayapxi aka aymara laxra arusa, ukatapï wali ch'amanchata aksatpacha, suyu aruma tuqitpacha. Jupanakarus sañäni, jallalla, jallalla. Wiñayataki jan armasisa.